A zah sagih i thupha san theih nadingin bang cih ding hiam cih leh, dena sanggampa teci pan mah bangin Jesu nung i zuih kul hi. Mihing khat pen Topa in ah geelna nei ci ni ei. Mai kum ah Thawng Kim in ah tua bang tua bang thupha sang ding. A kum kik ah tua bang tua bang thupha sang ding. Ka pian ma pek tangtawng, lei pian ma pek ah a omsa hi tuate. A hiang, kei ka cihtak kei a, keimah man tua thuphate a la siam thei ka hih kei leh kipelh ahi aw, tua pen i theih ding. Tua ciang Zomi sungah i khialhna khat pen bang hiam cih leh, kamsangte kiang thu kidong in ah, kamsangte in thu hong gen takte bang ci, gamdang pai ni ci ei. Om mawkmawk ah a pai ziau ding kisa hi ve. Hi lo. I paizawh nadinga zong thu i nget kul cihna hi ve. Lampi kihon nadinga thu i nget kul, tavuan pen nei cihna hi ve. A kamsangte khial hi lo. Pawlkhat in tua kamsanna pen um in ah, muang in ah, tua ci om ahih ciangah tung mahmah lo. Nang lam pan kisam na hi ve. Pu Trump hi lo. Ei ve. USA Donald Trump kumpipa hi lo. Ei ve tuni pen. Na giate kia nang hihte kici mai vo. Siangtak a kigen kei le kitel lo hi cia maw. Na thunget nop loh mahmah hi ve nang kici leu cin maw. Tuate pawlkhat leuleu pen thusuakte na nei na, na tapa pen leitung kimvel ah Pasian nasem minthang ding hi cihte pawl hong tam mahmah hi mi sungah maw. A suak la tu dong ciang ka neu a kipat ka zak om nai lo ve. A hang bang, a tua mun ciang dong i hih theih nadinga ei lam pan Pasian muanna om kul ahi ve. Zulhtat tawh bangmah kingah lo ahi ve. Kamsian kei tawh Topan zang thei lo. Topan a zat nopte bek kamsiangsak in ah, amen. Kamsiang khempeuh zang lo. Ko kiangah talkolh khat in ah, talkolh khempeuh pil hi kei. Ahi zongin a pil taktakte bel kolh hamtang ci ahi ve. Talkolh khempeuh pil lo ahi hang, a pil peuhmah bel kolh hamtang ci. A aumian ding, a gualzawh daupai a lawhcing dingte pen, Pasian kammal tawh kituak a a lawhcing dingte pen, Pasian kammal tawh kituak mah na nungta uh ahi ve. Amen. Tua hi ciah tua khat masa en masa ni, Abraham en masa ni. Piancil a lian 12. Lai Siangtho na lem zong Pasian a phatphat na hi maw? Amen. Pasian a biabia pah tawitawi na hi. Piancil a lian 12 a neu 1 pan. A neu 1 sim masa ni ei. Topa in Abraham kiangah, na gam, na beh le na pa inn panin nang kong lah nading gamah pai in. Tua ngaihsun phot ni ei tua. Na gam, na beh, na nu na pa, na sanggamte kiang pan paikhia o. Mun khat hong lak nuam ing na om nading hi mawk ahi ve. Cihnopna, nang thupha hong tuampiak nuam ing ei. Thusia lasiate tawh kipiakhawm thei lo. Tuam om kul. Tunin zong leitung ci le sa deihna panin ah Topan nang hong samkhia hi ve. Pawlkhatte in Thawng Kim in ah gamtatna thu gen lua. Gupna thu hi kei gamtatna pen. Gamtatna thu pen nak gen lua ahih manin ah tua pen gupna lungdamna thu hi kei. Hi zezen ahi ve pawlkhat hong huai phan vang lakten maw. En Lai Siangtho a gen hi viang. Deihkai hi lo, Lai Siangtho gen hi ve. Ahia leh, nungin kong dongdong ve, nungzuipite a vakthap kua om hia? A kitawng kilai kei nungzuipi kua om hia? Zukham a, zakham a, a kitawng kei om hia nungzuipite? Om peuhmah lo. Tua hi leh Jesu nungzuite pen koici dan hiam cih kitel pah hi ve. En pen i siate thugen khawng ngaingai. Hua taka sia khat i thugen ngai, hi taka sia khat i thugen ngai in ah, tam lo mahmah i cia kheng mangin bang hiam kithei lo. A nuam penpen zui hiau ta. Ni mawk ai ve. Zu le za khawng kihih thei lel. Gupna i ngah hang kitan kei cih dante bawl e. Nuam le lai ciah kizui ahi ve. Nang nopsak tawh kisai lo hi, Pasian kammal tungah na din kul hi. Amen. Na gei-ate kiangah nang nopsak bek ci kenla, lususu nawn ken na kici vo. Ei, Lai Siangtho sim pana no na kipan pah zeze. Mangsan dan khata. Siapa thugen thupha ka ngah diam cih dan khata, mangsan dan khata na mitsi pah dudu. Inn tung leuteh la tei mahmah zan zong ihmu nuam lo. A diakdiak i Delhi te hi. Ihmu mahmah lo nai ve vua. USA lam pan hihte bel zan kim ngel ta maw ci leng, lai khawng a tat lai nai ve vua. Pawlkhat bang samsam lai maw. Zong bang huna ihmu a, bang huna koici na uh hiam thei lo kai ve. Ihmu lo na uh hiam thei lo. Khangluite ak ihmu ci ve, tua khawng bang na uh hiam thei lo ve maw. Aksa nene na uh ciang a. Lumlua na sak uh le zong pangka khawng hong in maw. Hong ihmu duaiduai kei leute nuam ding hi, amen. Pawlkhatte biakinn sung khawngah lu khawng hih ci a ngen neu a uh pong mawk in maw. A khe khawng loklok pong maw. A hiang zi sung khawng na vakvak ai ve. A lungsim maw. Na vakvak i gente. Hih ci pong mawk in. Hua an sai khawngah hua lim ding hi. Video khawng maw taw YouTube khawngah. An kinete khawng. Na ngaihsunsun a cil na pulpul, cil na valhvalh e. I thugen laitaka. Pawlkhat mall sung khawng a puan zong a na vak maw taw. A pumpi bel hi a om, a lungsim pen vak cih ta vak. Tunin tua dingin Topan deih lo hi. I vekpi in hih munah om ding Topan hong deih hi. I gen khempeuh za ding. Limpha taka i sungah khum ngiat ding, nuntakpih ngiat ding Pasian kammal. Amen. Hih tengah Abraham kiangah Pasian in hong paikhia o. Na gam, na beh, na pa inn, ci ngeu. Pawlpi sung khawngah beh khawng thupi sak lo lo ding hiang. Maw, na beh pai lo kei un. Tuate pawlpi sung khawng zong ko khua tamzaw cih dan tua na hih lo ding uh teh. Pawlpi cih pen khua tawh kisai lo maw. Khua pai lo ding. Tua ciangah koici pai ding hiam cih leh kha pai ding. Amen. Amen. Kha pai mahmah ding. Tua na kilem hi ve vekpi a. Pawlpi cih pen hih saklamte saptuam cin maw. Hih mai-a i khun zenzen bel, hawsena i cih zenzen bel, ei teng Pasian nasem khawm thei teng maw, sepkhop nading ci-a group khat hi lel in maw. Pawlpi cih bel lungdamna thu za, gupkhiatna sanga, Jesu honpa gumpa sanga, Topa sanga, a nung a zui khempeuh pen Pasian in pawlpi a ci saptuam maw. A hiang ei teng pen tua lakah kong gengen mah bangin ah Pasian in vision hong piak pen Jesu hong pai ma-in ah mun khempeuh ah hawsena pawlpi om ding a, hawsena mission pawlpi om ding a, tua mun panin a kigawm in ah Jesu hong pai ma-in ah khamangthang million 20 man ding. Tawm lua na sa uh hia? Topa hong piak hi ei, million 20 man ding. India gamah mi 1.5 billion om ahi ve. Million 1500 om ahi ve. Na gam uh ah 20 cih pen hamsa dia. I mat kei leh no teng tavuan ahi ve. Vantungah i Topa tawh kimu vo no teng. A tua dingah Topa hong koih ahi ve. Hi lo maw? Hi mahmah te. Ei, million 20 hiam man leu cin a dang pai kul nawn lo. Ei a cing hi ta. Halleluiah. Vantung i tun takte no na pawlpi uh golia, leitung na om lai uh kuaman dong lo ding. Na beh na phung uh a na sia ia. Ka pawlpi uh papa uh Palang Boih a ci-in, ko amah bel a hatah kong ko kikhan gual ko cianga, aman bel Pa Kim hong ci ziau inah, thu kigen leu ciammuih dana kigengen inah, Palang Boih, amah bel beh makai na sem ngei e. Amau beh ah maw, naulak beh. Sia Thang Tawng i upa hi ve. Mah pawlpi lai a thin pawlpi ah, Palang Boih, no naulak beh tam sam uh ci ei maw taw, Zomi sungah tam pen ve nu taw ka ci. A tam pen e, a tam a tam. A bang a hizah dong a tam na uh a le naulak beh, a beh dangte zong lut hel ai maw le ka cih leh, hi lo, ka pu naulak uh sawci ci ei ve. Sese mahmah maw taw, ka pu naulak uh sawci ci mawk ai ve. Tomno khat ang dawng ai ve maw. Aw, ai thei ding mai ve. Khua khempeuh a pai le sawci mawk a cia maw. Khua khempeuh a teh kawikawi dan ai ve. Kawlpau a tayua taci sau maw taw. Pawlpi khawng pen kibeh pai thei lo maw. Kiminam pai gawp thei lo. Tun zong kalate om ta maw taw. I kalate bang amau hong tam tektek leh ei sang bang amau hong inntek zaw ding. Tua ding e i deih maw. Ei pen bang pen amau inntek sak ding huh ding e. Sabuai thu sem ding e en. Tua dia Topa hong puak ai ve. Hihte mahmah lunglung langlang la zong sa thei lo cia na phunphun lo ding hi uh teh. Pawlkhat a phun za kai cia maw. Nui za khuai po na ci hi lo. Tun zong hong hi uh leh siam ngen ve sanggampa. Depak bang nak siam lo ta maw taw kheukheu bek. Amah zai ni a sa thei lo hi tengah dok khe leng. A sa thei lo ka cihna hi aw. A sa thei lo dok khe leng. A sa thei tam cian lo ding hiang. Tua ciangah pahtak huai mahmah uh. Kei bang hih tengah ka om lo hang online ah amau worship ahih nak leh ka nuih la za tha la ngah kai ve. Ngai den. Ka innkuanpih nun ihmut hun ve aw, tua zong ngaih lo ve, langlang den kei ci. Khuang bek tawh zong lawmte vat ziahziah ve, percussion bek tawh maw taw hua. Vat ziahziah lel, awng ziahziah. Mi li in a sak leh aw li hi lian a maw. Nga in a sak leh aw nga. Zong aw nga koici ngah thei uh hiam a ci kai ve. Zaknop khe mahmah maw. Hih hialhial bek uh hi ven. Pawlkhat kahto hang pawlkhat bek tuak kei ve maw. A hiang mun khat ah kitun tuak ngeingai. Style lua. Kei bang, aw, hih pen Pasian nasepna lianpi. Hih banga lawptaka i sak laitak, hih banga lawptaka i phat laitak mah Topa tawh kinaihna pai na hi ve. Tua lo i siam luat tak ciang maw hi zalzal pian e. Worship team te khawng hong siam luat le maw nel naw lo. Ei pau le nel naw lo. Hong siam lo a, laupi piak ka khialh kha ding cia Pasian kiang hong kiap kei a hong hi uh takteh khu ke ve. Pawlkhat siam luai cianga hih cih zalzal khut khawng kilak zalzal uh in maw taw. Pawlkhat bang a manlang khawng sak ding cianga guitar tumte bang na kal ka kei maw. Hih ziahziah ding ci dan khat a. I omdante pen siam lua leng hoih kei inah, siam kei leng a hoih zaw dan hi ve aw tapidawte. Tua ahih maninah i mission pen focus dih hanga, limphatakin tua mah ngaihsut belin nei dih hang maw. Kala tampi tak kha man dih hang. Tun zong siapa tawh maikalah Topan lampi honsak leh Thursday ni Nepal ah i mission te va hong dih hi ung. Amen. Nepal zong kuangsak dih hang. Amen. Halleluiah. Zomi sung bel gengen hang amah a kheng hi ta. I pianthak ding bek kisam, i kikhel ding bek kisam in. Siate sang mipite in thu thei zaw Pasian thu. Hi leuleu ai ve, ia pen maw. Bang hang hiam cih leh siate in ah kei bang leuleu mi thugen ngai ngei lo. Mi thugen nidangin ka ngaih leh kizongsang in, mi thugen dan a kiom khangkhang e. Ngai ngei nawn lo ken. Kum 4 kum 5 bang pha ta, ngai ngei nawn lo kuamah thugen. Pasian kammal sim, Pasian deihna bang a gen hi lel. Min zaknop a sak kei lo, phamawh sa se lo. A lususu zong a khat veivei i heh takte maw, lusu khawng tam vei lo le, hei, na gei a na lok o kici thei maw. Tua teng mah kimu lik lek hi viang. Hong lusu le teng paisuk a hong lok ding kai ve. Na khempeuh pen siam luat kul lo, Pasian muanga na sem ding. Amen. Tua ahih manin ah khamangthang man ngiat ding, khamangthang mat sawm ngiat ding. Thu i nget takte zong khamangthang ta ding, khitui luang zen mah ngen ding. Zomite pen zakhin man ta hi, ka siang gen, man sitset ta hi. A za lo om nawn lo. Tua ahih manin a za lote kiang va pai ding hiang. A za lote kiang va gen ding hiang. Zan ni in kong gen dan man, mission sep dan khawng tentan kipiapia in ah, a semte in pia kha lo in, a sem lo tengin pia hi se ve. Tentan pen maw. Tua zong ngaihsut huai mate. Thu theih a theih kei tawh na kingai hi lo. I sep taktakte bek na kimu pan ahi ve. A bai hi tuan lo maw taw, ia se ka pu bang khul tawh nunga December kha na pai ngeingai khat bang uh kua hi pang kibeng gawp pen. Padal, padal ba pang na kibeng gawp ci lo maw. Naupang hi nawn lo ve. A yang tuate khempeuh vantung ki-record hi. Amen. Tua hi ciangin ah pang va kibengsak ning ei ci dan a pai ding zong hi lo leuleu hi. Lim phatak mai in ah mite san theih ding pai ding a, ahi zong hong hih uh leh zong thuak dih phot hi. Na sih uh leh zong na si phot mai un na, amen. Hong vuak lup uh leh zong phamawh kei, vantungah kimu veve ding. Tua ciangin i thamante takte, aw, sihtak mai ing kici ngeingai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khamangthang khat i kha khat pen, en bel leitung ci ziau hangin, leitung khempeuh hi zaw hi ei. Leitung pen tampi om maw taw. Ni, kha, aksi. Tua Engazu i cih Mars bang pen mipilte in ah tua tunga tung zo in ah, tua tunga leitang le suangte la thei leng tam man lua ci mawk ahi ve. Tam mat dan ci tua vante. Tua i theih loh ci lai ni, i theih lohna tam mahmah lai dim, van manpha maw. Tua khempeuh sang nang manpha zaw hi ci. Kha khat manpha zaw hi. Sum a bei le bei tak hi. Khul a luan le luan tak hi. Khitui a luan le luan tak hi. Leitung i nuntak sung tapidawte i sep ding tua bek ahi ve. A dang hi lo. Pama Bethel te khong a dem a na hih loh ding uh thupi hi. No sang ko hat zaw ding. Ka biakinn hoih zaw ding. Sound system hoih zaw ding. Tua dan kidem ngei lo ding. I dem ding pen Satan bek hi. Satan in mi susia ding, Johan a lian 10 neu 10. Susia ding, gu ding, that ding. Ei pen ahih leh tua nuntakna pia Jesu tawh kithuah ding hang a, Satan thah sawmte a thah loh nading nuntakna pia ding hi hang. Praise the Lord. Tunin tua bang i sep theih nadingin Topa in ci le sa deihna pan hong samkhia hi. Thupha hong pia nuam hi. Abraham, tua bang tawh thupha hong pia thei kei ning ei. Ci le sa deihna na om lai leh kingah lo. Hong paikhia o, mun thakhat na om loh buang thupha hong pia thei kei ning a ci hi ve. Leitung dang hi lo pi a sapna. Mun dang hi lel ahi ve. Thupha pia nuam cihna hi ve. A nuai-ah, a neu nihna ah, milianin kong bawl ding ci hi. A zah sagih thupha ngah dan maw, nam sagih in gen dingin a ciamteh nawn, a ciamteh vo. Nam khatna ah milianin hong bawl ning ci hi, Abraham kiangah Pasian in. A zah sagih thupha ngah masa pen Abraham ahi ve. Milian cih takteh gol eu au in gil khawng tui keukau cihna hi lo hi. Milian cih takteh mi zahtak cihna hi ve. Abraham pen bangmah nei lo napi a tuntunna gamten kumpiten zahtak hi. Ei hong mu pohpoh in hong simmawh hi ve, bang hang? I omdan i khawldan man lo cihna hi ve. Dak leng zong khuadak hei hai na khawng en leng zong mu nuam pha deuh mu taw. Yangon Mandalay khawngah khuadak dak a kizui, hih bangah kizui dandan mi nga bang ai leh tonkhawm lo. Khat pai masa, nih, a thumna, lina, kizui khamtungah tua lamneute, lamdawtte i tot dan e. Kizui ngeingai tua i muhna le ei mite i ci ai mawk ai ve. Zomi na uh hia? Eh, nang Zomi maw? Hi lian. I pai dan, i khuahek dan, na mu nuam pha deuh. Khuadak dak. Hong kiman mah lo ding maw gamdang i tunte. Hong ki-et phet a kithei ve, a dan ngiat. Abraham zong kumpi dangten a muh takteh zahtak mawk hi. Tua pen bang dan ai tam? Mite na zahtak theih nadingin aman Pasian na zahtak ahi ve. Halleluiah. Ei lai-ah bel Pasian zahtak kici in ah, Mang lai-ah fear ci ve. Fear of God ci in ah, Pasian kihta ci ve. Nasia zaw mate, zahtak sang kihta nasia zaw hi ve. Tua dingin Topa in ah hong kem henla, a kihta zo ngiat ding thupha hong pia ta hen. Biakinn sung zong in zahtak lo hi ve. Khaini muam manin muam. Kam sungah hen manin hen. Nidang lai-in ka neu lai un ah, i pu i pate zatep mah uh e. Za muam mah uh, tuibu muam mah uh. Biakinn sung peuhmah ah khat zong tawi het lo uh ahi ve. Biakinn pualamah a koih nading uh singtan khat om in, tua tengah koih diudeu. A ciaucia lai ve. Ka muh siasia ABM maw. Ko Tuiphum pana khangkhia inah ABM kici ngiat. Tua a pualamah khuam khat le khuam khat kikalah kawmzawl dan khat kikoih in tua tengah za a bungah style nono maw. Kiciang tuibuk thawlkhawm a sung peuhmah lutpih lo ei ve. Tuna tapidawte pen hehpihna hun pen limzat lua hiam? Khamsa pai ve. Zu khamsa, za khamsa. Topan tua bangte mudah hi a ci lo kai aw. I zahtak loh dan, i kihtak loh dan a gen kai ve. I siaten la bang ci lai. E, tua bang pipi mah a hoih zo om khang e, Topa nong it hi ci lai cianga nuamsa, nidang cianga thawl khat dawnte thawl ning dawn ahi ve. Ahi a leh tunin kikhel theih hun lai-in ah kikhel dih hiang. Topan deih peuhmah lo hi cih tuang gen nuam ing. Na pumpi na suksiat leh ken zong ka susia beh ding ci mawk hi Pasian in. Khai leh khatna ah Abraham tungah bang pia leh minam lian kong hisak ding ci. A nam lian piangsak, innkuan khat pen nam lian piang hi vua bang cih ding na vua. Zomite nam lian lo a ci kua om ngam ding? Pasian kammal dan hi leh. Million 1 bel pha nai khang in maw Zomite. Leitung bupah Zomi a kici million 1 pha nai lo hi aw. Teng 10 pha nai lo. Pau kibang lian teng. Teng 10 pha nai lo. Tua khawngah ei bang pen minthang nuam hi lai. Zomi sung minthang ding kituh hi lai. Online a popular ding kituh. Lasa sunsun leng zong mi deih ding dandan na hi. Hih ngaungau, sa ngaungau. Thugen leng zong, Pasian thugente zong mi tampi deih dia gen ngaungau, Pasian deih dia gen lo. Popular nuam, mite pahtak ding ki-ut. Tua pen mi million 1 zong kipha nai lo. Ngaihsun ni ve ua. Mi danin, hiak kalate danin million 1500 bang pha zen leng. Ka sih le ka sih cia hahkat ngel di viang. I Zomi minthangte en ve ua, lasiam minthangte kua hau mei hiang. Mi tawm luai cia hau zo lo. A tua veve i Topa bel leng e. Amen. Topa minam lian hi uh ci leh hong ci leh a nam lian hi pan. Ei kisatsat tawh kingah lo. Topa in a cih leh bek a piang pan. Na innkuan sungah Topa in, hei, no innkuan daupai vo, a cih leh bek kidaupai ahi ve. Na khempeuh Pasian sungah om hi. Halleluiah. Abraham pen Topa in khatna bang pia, minam lian za pia mawk hi. Innkuan khat bek ahi hang nam lian hi pong ahi ve tuntunna. Tua hi ciah kumpi khempeuh in kihta hi a tuntunna. Halleluiah. Halleluiah. Nihna bang pia hiam cih leh thupha hong pia ning ci lai hi. Thupha i cih pen dena ka gen dana bang ahi, sum le pai hi lo. Neih le lam hi pah lo. Thupha i cih pen a thu ahi ve. Tua ciah Hosanna pawlpite aw, na thu pai un kong cih tua ahi ve. A thu ahi ve. A thu i sungah om khit takteh tua thu pen mi bang hong piang a cih dana tua thu pen muh theih, lawn theih, sim theih hong piang ding ahi ve. Na khut uh nai ci sum sim ding na. Sia Thawng No in bel tangval khat le nungak khat zawlkil a gen dan maw taw. Bangmah semsak lo ding hing. Kei tawh kiteng ta poh ni. Bangmah semsak lo ding. Nang sep ding khat bekbek om. Sum sim ding bek ci zen vo maw taw. Sum sim ding bek. Tua nangawn zong sim ding tam lo ding ci lai ve. Sum sim ding maw taw, tam lo ding, baih lo ding ve maw tua nupa pen. Tuni in ah thupha i cih pen muh theih lawn theih hi pah lo. Thupha i cih pen thupha hi ziau lel hi. A thu hi photphot ahi ve. A thu na sungah tun ding thupi ahi ve. A thu tawh na vak kawikawi ding thupi ahi ve. Thu om lo pi a suk vak to va. Kua pai ding na vak mawkmawk, a thu mah om lo ve tua pen. Na theih kei leh inn om khinkhian in, amen, tuni a kipan. Na vak nading thei lo pi mawk vak lo ding, inn om khinkhian ding. Vak mawkmawk hi nge cia, yak pai nading khat nei. Na pai nading gen lel ve. A tua mahmah tapidawte kizuau phuak pah mah taw. I pai nading thei kei uh. Kua pai ding ni a, a vak mawkmawk hi nge. Na pai nading om ahi ve, zi pai ding maw bang pai ding. Zuau pen pusuah phet a kipan pah hi zezen ahi ve. Koici thupha a thu mahmah i sungah om mawk ding. A hiang bel zong nupi papi ta hi zai neih khit zong maw taw, papi nupite bang siang gen leng i zite a heh ding kilau ai cianga ngap lo sasa a i ho loh zawh sawt leh hong phawk hi ngei, hong ngai ngei ci message khawng kikhak zel. I phawk sima kikhak hi lo ei aw. A tawpna siang gen mai leng a kikhemkhem a kiteng hi ven numei le pasal maw. Phawk lo pipi khawng nak phawk luang ci pung maw. Nungakte no pup lai le zuaupi ei aw. Kei a tel lua, kei phul khin. Cia ka pun bel thei nai lo ding. Thei mengmeng le ut kai ve. A gawlan khawng a bawlsak ding khawng om ding maw. Hei, mi lakah na pai ding ciang tua cio cih khawng e, hong hilh ding om ding e. A hiang bel ei Zomi nupi pawl bel zong tua dan om kei na, ngak ngak a om ai ve yate pen. Kisil kithawi, puan a eng khat. Den cianga ha i nawt kala i pusuah le a san khat nei leuleu. Den cia pai ta nei ci na khawl lai o ci a dang a kang khat hi leuleu. Puan bang pen tam lua kisa numeite i piahtana pen puan tam lua kisa kikhai zihziah pen. Tuni pi ka silh ding om lo ci maw, en en in om lo ci. Tuak ni ci ei sia. Kei bang ka heh cianga lah hang ngam lo, Pasian thugen ni tai cia maw. I lungsim ah lah kaisa lo ta. Mawtaw tawh pen loklok gingsak tektek, ngaihsak tektek. Mawtaw start, mawtaw start hin kai maw, na man ta ia, pai leng man ta ning, pai ning ei. A mawtaw kiang pai leng dawng mahmah lo, pai kik. I mawtaw lum ta, kingah ta, pai ni, pai ni ci leng ka puan khel pak ning hi hoih kei ci leuleu. Baih lo numeite maw. Hih teng khawng bang na ci uh diam thei lo. USA tung phaphat leute, USA nupite pen baih ngiat lo. Puan khel bang a pua om hi ven biakinn. No ia pasam keute maw. Puan khel a pua om hi ve. Lasa dingte bang e, a sak ding khat. Thungaihna a zat ding khat. Hi zen ahi ve. Lamdan dan. Khauh paisa lo maw. I khantoh dan maw. Van holh kei ve. Minam dangte zong ban nawn lo, mah bang nungdelh kei. Bang hang, thupha sang lua zong hi hang. Tua thupha khempeuh pen Topa kiang pan pai hi ci-in ah Topa i phatphat nading zong hi kha ding hi. Minam lian khit takteh thupha hong pia ning ci-in ah thupha pia in ah, ama thupha pen suktuah tohtuah kul lo, a om omna a om thupha hi ve. Amah tawh omkhawm thupha hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A puan teng suahguak tanga kisil zongah a thupha pen na paikhia lo. Amah tawh om ahi ve. Tua hi ciangah a om omna a hihna khempeuh ah daupai lawhcing ahih manin hauh cihtakin hong hau hi Abraham. Kumpite nangawnin hihte peuhmah in hong do leng zo ding hi ci-in ah kihta ci mawk hi. Abraham pen galsiam mahmah ci lai hi. Galdo siam mahmah ci lai ve. Hangsan mahmah, gilo mahmah hi tuak lai ve. Pasian maw i sungah om leh kihtat luat kinei lo ve, ci cia kitum gawp ni ci hi lo maw. Kihta ci cianga pawlkhatte bel sikha kihta, siapipi sikha kihta om ahi ve maw. No kihta om na om hiam na thei lo. Siapipi thu gen sikha ka lau dan ci khaw gen om ahi ve. Zan ka ihmu thei kei, tua ka tua uh si in ah zan ihmu thei lo ka lau dan. Kha Siangtho in tuate puahpha ta hen. I sungah Pasian Kha Siangtho om leh tua launate kinei lo ahi ve. Amen. Amen. Abraham in thupha nihna sang khin. A thumna ah na min kong liansak ding ci mawk ahi ve. Min lian i cih pen ko pawlpi ah, ua lamah Tulsa i Hosanna pawlpi ah ka nuphalte khat in tang nei in ah, tapa, tanu, tanu nih a neih khit takteh tapa khat nei ahih cianga a pu in ah Sum pen nidang a mah tangtawng peka sum bawl hi na, hih India lamah zinzin maw, Delhi khawng ka zinzin ci. Zinzin a min hong gen leng thei om nu cin maw, hong gen dah ning in, aman zong nen kiukiau khan cin. Na ta min ding bang ahi a, na tu min ding bang ahi a cih leh bel lawmpa in hau nuam hi mawk a ciang a. A min tawpna khit takteh bang koih zen hiam cih leh millionaire ci lian. Sia Kap Pu Ba leh Kap millionaire hi lian ahi ve. A tu min ding maw. Tua pen a monu le a tapan i theisa mahmah, sam kei maw, Zomi min tua bang om thei sam. Min i thei kei maw pa, billionaire ka deih zaw lai ci lai ve. Min thupi i kisak dan maw. Pasian in zong thupi sa ei, min khawng maw, thupi sa ngiat. Tua ciang min khawng Kawlte bangin thupi sa khol lo. Wa gawl kawm khawng, suang kawm khawng a, kunuai khawng suah leh cauh khe ci ziau ve min. Suang tam ai cia maw, suang kiciang khawng muai cia, tua gei a suak ai cia cauh khe ci ziau. Suang tum, suang min pasak ci mai ni. A hiang ei mite pen bang ci pawlkhat leuleu in ah, a lunglen a khuangaihna khempeuh sut in ah, tua teng khempeuh mun khat ah gawmsuk giap in min a suah. Tua min pen a mang mat khate bang ci. Nu aw, tutung ka mang sia lua ci ei a leh. Mi mangpha ahi ding zong min guan thei ding hiam? Kei bang ka min hoih mahmah Thang Thawng Kim. Thang la thang lai. Thawng cih ciang, thawng kawikawi lai ve. Thawng i cih pen maw, kizel cihna hi ei. Kim cih takteh, Kim hi lo ei aw ka min. Kim. Kim i cih pen mi tawh kikim. Kim i cih pen deihna khempeuh kicing cihna hi ve. Min khawng a hoih nono, kei bang mang man leute thupha sang ding na hi ve ua. Tun no pawlkhat mang khawngin hong man leng, ka cian a tam maw? Ka khualzinna tutuk tuah sia ngelngel ni ngei. Pasuante pawl khualzinna khawng mang san le maw? No khawng mang manman a tuah sia i min hong kithei lo maw? Pawlpi mite khawng. Pasian in min thupi sa in ah, a min liansak hi ci mawk ahi ve. Pasian in bang hangin hih a thumna min liansak ci hiam cih leh, min liatna pen Pasian kuamah pia nuam lo ahi aw. Ei lai-ah min liatna ci-in ah, a taktak minthanna hi. Kuamah pia nuam lo, amah bek a thang nuam ahi ve. A hiang Abraham pen suk o cih leh suk, to o cih leh to, a cih bangbang a. Nidang a ka mung a ci-in ah a gen ngei ka zak. Abraham in Pasian thu mang lua kisa, dai len laitak bang khawl ta uh ci leh khawl hel uh ci ve. Man nai lo, khawl. Tua zah dong a thumang ci ve Abraham maw. Um lel ing. Abraham i upna khawng simsim leng, ei Zomite pau le hai up mahmah hi ve. Kuan phengphang hi phengphang. Tua bang zah dong a Pasian nung a zuih takte, halleluiah. Pasian in ama minthanna Abraham tungah koih mikmek ahi ve. Tunin Jesu nungzui ve. Ama minthanna a vangliatna na sung koih ding hi. Tua Jesu vangliatna ngom po le bang ci? Kei sep sang na lamdang tampi tak sem zo nute ci lai hi. Amen. Halleluiah. Tua vangliatna in na lamdang tampi tak, na lamdang i cih takte i theih ngei lo, i hih zawh lo, i hih zawh ngei lo ding na khempeuh hih zo ding cihna hi. Tua thupha tung ta hen. Tua thupha tung ta hen. A deih mite tung tung ta hen. Khut lamah ong ziahziahte tung tung ta hen. Woo! Halleluiah. A lina ah midangte adingin thupha kong hisak ding ci. Cihnopna, nang pen a thupha bung hi o ci ahi ve. Sum bang ahih leh nang pen sum hi kenla a ban na hi o ci ahi ve. Sum pen koi kikoih ahi? Ban ka cih ciang ei ban a gen lo ka hi aw, bank. Kawlgam pau hang gen ka hi ve, bank maw. Nang pen a sum hi kenla, Abraham aw, a ban hi o a ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nang kiangah sum hong kithun ding, nang kiang pan sum kizek ding a nuam dia? Ut lel ve vua, bang haksa maw? A deih loh dan khat a om hiai maw pongmawk. Deih phalua kisa, kituh nuam liang maw taw. UN panin a bang ci a hi, antang ip khat tek hawm ning ci leh. A masa ding kituh liang in, tua kong gente khawng a ve na kituh zawk ding uh, Jesu min tawh ka lai hi na hen ding uh e. Amen. Upna tawh hen ding na hi ve ua na ipte uh ah. No a deih loh dan khat a, thusim loh dan khat a om phiauphuau. A heng la deih mahmah maw. Tua dan kingah lo action kisam hi. Topan telsak ta hen. Midangte adin thupha i cih pen, nang pen midangte adin thupha na om kul ta hi ve. Denin Sia Kap Pun a gen dan ah maw, a genthei khat, cimawh khat, cina luna khat om le zato ah a ompih ding om lo ahih leh nang va ompih ding, nang va khoihpih ding, nang va hihpih ding, va seppih ding, va bawlpih ding. Mi cimawh om om leh na neih loh hang na huh sin o, a huh zo den dia Topan thupha hong pia ding ahi ve. Ei pen bangmah nei kha ngei ci tum hiai mawimawk. Na neihsun piakhia in. Meigong nun zong piakhia kei le ngah lo ding hi. A tapa tawh a nekkhop ding uh an mohvui lom khat bek a cing ding, mohvui khat le sathau a em nading uh tawm khat bek a nei pen Pasian mipa in a nget takteh, aw, nang zong Pasian mipa na gilkial lua maw? Ko ka si uh hang hih ne khin le si veve ding, si veve. Nang ne zo. A piak takteh bang ci? Kial sung tawntung moh le sathau tawh kipelh lo hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Pasian minthanna ngah ta hen. Pahtawina ngah ta hen. Pasian kiliansak hen. Midangte adin thupha nong bawl ning cih takteh, tuni-in i nuntakna kipuahpha ding hi hang. Mi ading thupha hiam? Hosanna pawlpi sunga om a, a nawngkaisak ding pa, a nawngkaisak ding nu i hiam? Mission na sem a, a buaisak dingte i hiam? Kipuahpha ding hi hang. A hun om lai kipuahpha ding. I Topa in a ngak zo lo ding khat veivei maw? Hih pa kipuah theih kei leh, hih nu a kipuah theih kei leh, a dang mi a hau lua hi ei man. Kipuahpha ziahziah ding hi hang, halleluiah. Nang hangin mi khat a khasiat loh ding thupi hi. Nang hangin mi khat a cihmawh loh ding thupi hi. Ei pawl pen Pasian thu la um, Pasian thu la zui kici, a hiang zum kong mang kong a kitun nuam phadeuh hi hang Zomite. Tuni a kipan tua pen khel ding hi hang. Kithum bawl ding hi hang. I pu i pate Pasian thu a theih mau in ah, a nungta Pasian a biak mau in ah, kithum bawl in, a tasi, a nusi, a pasi nangawn a kithahsak, a kithum uh takteh kimaisak buang hi ven. Ei takciang pianthak takteh bang ci? Kithutheisak hi, kelkal in kiteisak in maw? No zong khat na sih kei lo, kingah lo ci dan khat ah hih kei maw? Topan tua dan deih lo hi. Topan kiniamkhiat ding deih hi. Halleluiah. A kiniamkhiat zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Abraham a tuntunna gam in thupha ngah hi. A om omna leitangte in ah thupha ngah ngiat. Amah bek zong hi lo, a tapa Isaac nangawn kialtung guahzu lo, upna tawh lo kho, khaivawh, mite in mihaipa a omna gamte in, hih pa hai ei, a nungta Pasian bia ci nak hai ei, lei keupi a khai, tuh khaivawh ci leh, Pasian in upna tawh a vawh ahih ciangin thupha pia in a zah za khat at ci lai hi a tapan. Halleluiah. Mite in khai a vawh theih loh laitak aman a zah za khat at hi ve aw. Tua thupha pen tunin nang le kei tawh tung ta hen. Tua thupha tung ta hen. Halleluiah. UN khawng haksa mahmah tawh kibang hi. Ahi hang na tuh ding khaici tuh in, na vawh ding khaici vawh in. Guaksuak peuhmah lo ding hi. Topa in na lamdang sem ding a, hong posak ding a, na up zah sang zong tamzaw lai ding hi ve aw. Amen. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. Minam dangte ading thupha a piang hi a tuntunna uh ah. A ngana ah, nang thupha hong piate thupha ka pia ding ci ngeu ei. Pasian za a koih mawk ahi ve. Pasian in a lawm Abraham pen ama za a koih mawk hi ei. Lamdang dan. Pasian a hamsiatte hamsiatna thuak ai ve. Thuciam Lui ah maw. Pasian a phatphatte in ah phatna ngah ci ai ve. Pasian a pahtawitawite kipahtawi ci ai ve maw. Pasian kammal in ahi a leh. Tua za ci ni ei, tua authority, tua thuneihna pen Abraham tungah koih mawk ai ve. Nang thupha hong kipiak leh a thupha hong piaten thupha ngah ta hen a ci ve Pasian in. Tunin tua din Topa thupha hong pia ta hen. Sia Kap un thupha ngah ta hen. Sia Khai in thupha ngah ta hen. Pa Kham in thupha ngah ta hen. Thupha ngah mang ta un. Delhi a om Zomi tengin thupha ngah ta hen. Halleluiah. Thupha ka san nop man ahi kei zong. Bang hang hiam cih leh note sungah tua thupha Topan koih ahi ve. Praise the Lord. Tua pen a ngana ahi ve maw. A gukna ah a khauh pai mahmah pen bang hiam cih, nang hong samsiate samsiatna thuak hen. Pasian za aw tua. Pasian in Abraham pen ama munah koih mawk ahi ve. A lauhuai dan. Tua hi ciangah tuni ciang dong Pasian thu um mite, tapidawte, Pasian thutheite ci ni, a telzaw dohte in ah thu a nget uh takteh bangmah dang kingen masa lo in ah, nang thupha hong piate thupha ngah hen, nang samsiate samsiatna thuak hen cih kammal om ahih takteh ci in ah, Israel mite adingin ah thu nambat khat a dang i nget man kingen ahi ve. Na za uh hia? Thu na nget uh takteh Israel mite thupha pia ding hi uh teh. Jerusalem khua thupha pia ding. Jerusalem khua i cih pen kumpipa khuapi ahi aw. I Topa Jesu in ah kum 1000 hong uk nadinga khua a tut nading mun a mei. Tua tengah tu dinga leitung bup a uk ding hi. Tua ciah thupha pia ding hi teh. Kumpipa khua thupha ngah ta in. I kumpi pen Jesu hi. Amen. Tua ahih manin ah Topan Israel mite thupha a piakna a hang pen bang hiam? A tuntunna a om omna uh ah mite in thuak lah. Thuak lah i cih takteh a hauhna uh mite in dem zo lo. A pilna uh dem zo lo. Leitungah tulaitak a hau pen nihna ahi Mark Zuckerberg, Israel, Judah minam ahi ve. Leitungah i Facebook neipa maw? Leitungah a hau pen nihna hi aw tun. Naupang mahmah lai. Kei a dih bang ka tagual hi lel ahi ve maw. Hau mahmah. A mel en leng a haih tuak mahmah lel maw taw. I mel tawh kisai hih tuak lo ahi ve, sum neih ding khawng maw. Tua ciah lungkia kei vo. Lungkia kei vo hau nu ci. Amen. Amen. En leng pil tuak khol lo mel khawng maw taw. Hang pil mahmah, tei mahmah hi mawk ahi ve. Ei zong tua ci thei lua hi hang. Amen. Halleluiah. A sagihna bang thupha ngah lai hiam cih leh, leitung mi khempeuhte in thupha a ngah nadingun nang thupha ngah bangin thupha hong ngen ding uh hi ci mawk ahi ve. Hih pen nak thupi lua tawpna sagihna maw. Leitung mite in thupha deih a hiang tua pen koici ngah ding ci thei lo cianga thawngkim in thupha a san mah bangin tuna ei tapidawte i theih pen bang hiam cih pilna bang i gen takteh Solomon pilna bangin ci viang maw. Ahi a leh Abraham suan ahi om a, ahi a leh Solomon pilna bangin pilna hong piaksak in. A thu a bel Solomon pilna a piak lian bel a om ngei lo, a om nawn lo ding cih teh tua lian bel zong ngah lo ding, ahi hang pilna dang khat bel ngah ding ve maw i nget leh. Cihnopna, nang hong ki-etteh a thu hong kingen ding ta hi ve. Sia Kap Boih bangin Topa mizat ka hih nading, Topa aw, koici nuntak ding kia thu hong kingen ding ta hi ve mite. Tulaitak bel mite in thu hong nget takteh Sia Kap Pu a bang lo din thupha hong pia uh maw a cih mel kithei lo maw. I gen nopna tel hang maw taw. Kitel mate. Mite in thu a nget theih nading uh a muh theih dingah i om ding thupi ahi ve. Halleluiah. Thupha a zah sagih a sang masapa pen hih pa hi-in ah tua thupha khempeuhte sang leteh kicing dia na nuntakna ding. Thu ngai kei uh teh. Thupha khatna bang ahi? Minam lian. Nihna, thupha hong pia ning ci. Thumna, na min kong liansak ding ci. Lina, midangte adingin thupha kong bawl ding ci. Ngana, nang thupha hong piate thupha ngah ding ci. A gukna bang, nang samsiate ka samsia ding. A sagihna bang, nang thupha ngah bangin midangte zong a ngah nadingin thu hong ngen ding ci. Ahi a leh hih sagih teng nei lecin na sungah om leh a kicing dia nang adin? Nakpi in ci ni ve uh, a kicing dia? Bangmah kisap nei kei leh ta kicing dia? A kicing ahi ve, kisap nei kei leh kicing ahi ve. Zopa nangawn kitel nawn lo maw taw. Hamsa ei, khatvei Zo lai sang na hong kik ve vua le sia. Na mite ka la pau bek thei tai lo maw. Zopau siam nawn lo pi. Tel lo pi uh ka Zopau. Hih thupha nam sagih i neih le pen leitungah, leitung bei dong a kicing ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Galati a lian 3. A neu 29. Galati a lian 3 a neu 29. Khazih tawh na kipawl nak uh leh Abraham suante na hi ta uh a, Pasian hong khap thute a ngah ding na hi uh hi ci. Khazih tawh na kipawl leh ci ei. Tuni-in Khazih tawh na kipawl hiam? Khazih tawh i kipawl le bang ci? Jesu tawh i kipawl a, Jesu nung i zui le bang ci? Tua i gengen thuphate a ngah ta hi uh teh ci ei. Halleluiah. Halleluiah. Abraham thupha ngah na hi ve tuni. A kitel hia? Abraham thupha ngah na hi ve. Praise the Lord. Sim kik ning, tha ngah tuak kei lua uh teh. Ka heh bang suan a tha ngah lo uh ciang. Galati a lian 3 a neu 29. Khazih tawh a kipawl nak uh leh, na kipawl nak uh leh Abraham suante hi ta uh a, na hi ta uh a, Pasian hong khap thu a ngah ding na hi uh hi. Dena i sim khempeuh Abraham tungah Pasian i khap ahi ve. Pawlkhatte in thuciam ci a, thuciam hi lo, a khap ahi ve. Thuciam pen tentan a gen ve, vunatna ahi ve. A khap ahi ve tua pen. Kong pia ding hi. Tua pen tuni-in i ngah nading bang ci ahi? Khazih tawh i kikholh leh kingah ci ahi ve. Sia Kap Pu tawh kikholhkholh le uh teh Pasian thu tamza ding hi uh teh. Zu nene tawh kithuahthuah le uh teh zu gim tamza ding hi uh teh. Za teptep tawh kithuah le uh teh bang ci? Za gim tamza ding hi uh teh. Khazih tawh kithuah leng bang ci ding? Khazih dana i nuntak kul cihna hi ve. I zak dana kinungta hi. Praise the Lord. Hih tengah UN siau ding a i paihtoh khawng, kei bangmah za lo piang pai veng e, bang om hia na ci ngei uh hia? Kici lo, UN om, gam nang kitung thei, i theih mana kipai ngei ngai ve. Amen. Ka Zopau thei uh teh maw? Ka Zopau sit lai sam maw? No a tuh zaw hiam thei lo maw? Khazih tawh i kikholh leh hih thupha khempeuh kingah ci ahih manin, tuni-in kua teng Khazih tawh kikhawl nuam i hiam? Tuni-in Khazih tawh kua teng lawmta suak nuam i hiam? I vekpi in dingto dih ni. Khazih tawh kei ka kikhawl nuam hi. Tuni a kipan hih thupha ka ngah nading Khazih tawh ka kikhawl ding hi. Cin khensatna na nei leng paikhia un. La zong sak kul sese lo, hong pai un. Ei mite pen la dawng khat a bei tak kuan tak ciang pai ci kingah lo. Na lunggulh takpi le tun hong paikhia in. Halleluiah.